Lero Panyaso Voice Box tafanibweretsereni kulankhula kwa olemekezeka a Kamlepo Kaluwa omwe ndi phungu wa nyumba ya malamulo ku Rumpi East. Kamlepo Kaluwa akufuna kuwuza mtundu wa Malawi kuti chonde Malawi kumene tikupitaku tisalole kuti dziko lathu lipite ku phompho. Akuti tikumbukire kumene tachokera ngati dziko kuti tinali ndithu ndi ngodya folo zimene zimayendetsa dziko lino la Malawi. Poyamba panali ndithu kuti tikhale anthu okondana, anthu ogwirizana, pa Chingerezi amanena kuti unity, tikhale anthu omvera lamulo, pa Chingerezi kuti obedience, tikhale anthu olikonda dziko komanso okondana wina ndi mnzache, pa Chingerezi amati loyalty, komanso pomalizira amati tikhale anthu amwambo, tikhale anthu omvera ndithu makhala ndi khalidwe labwino. Ndi zimenezi akuti zikuoneka kuti kumene kunoko zikutha, tikungotukwanizana deire kumakhavana kumamenyana pa nkhani za ndale zimene simayenera kuti zichitika mu dziko lino la Malawi. Tikhale limodzi pano Panyaso Voice Box kuti Kamlepo Kaluwa akuti bwanji pa nkhani imeneyi, ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyaso Voice Box. Good morning. Once again, this is Kamlepo Kaluwa trying to share very important issues, things, and possibly information with my fellow Malawians. Ndikulandireni ndikupaseni moni Malawi pa zimene nditanenere choyamba. Malawi kuti zikoli likulowera kuti ndisana yambe zambiri funso limene lolo ndina kufunsani, then ndinena nkhani yoyamba kuyamika Yehova. Glory to the Lord, our God, the only one, the first and the last, the only God that we have, the creator of heavens and earth. Ambuye Mulungu zikomo potipasa tsiku la lero. Amalawi kodi tikulowera kuti nzomvetsa chisoni kwambiri kuti m'malo mwakuti tizwauza Malawi kuti tikatenga boma or ife amene tili mboma kuti ife amene tili mboma tiwapangira chani opposition and amene mkuti muli mboma, m'malo mwakuti pa mawayilesi anu pa ma radio stations onse amene tili nawo muziphunzitsa anthu kavotedwe, muziphunzitsa anthu khalidwe labwino, koma kuli kutukwana kwambiri, moti kutukwanako kwandimvetsa chisoni kwambiri, and Mulungu wakwiya. Both the ruling akutukwana kopya and the opposition kuliso anthu amba amene akutukwana kopya zinthu sizinayenera kukhala choncho. Chonde Malawi, chonde ndapota nanu ine, chonde nkhani ya mavoti isakhale nkhani yotukwana, yophana, yonenana, yopanda chikondi. Ayi, ikhale nkhani voti, ikhale mpikisano wouti amene awina tivomereza pokapo ngati Malawi Electoral Commission ikupanga zinthu zokomera aliyense Malawi muno. Koma zimene zili pano anthu akutukwana, anthu akunenana, ena pakomanena kuti president wanu ndi wodwala. Sono ngati president wanu ndi wodwala, iwe chikukhuza ndi chani? Chifukwa nawenso ndi president wako. Sononso ena ku opposition akumatukwana kuti amen kumtukwana kaichakwera kaida akuluakulu chonde tisamapange zinthu zobweretsa chisokonezo Malawi muno. We are a peace loving country, people. Amalawi chonde tiye tiziwauza anzathu ngati shuga wakwera mtengo, tinene kuti shuga wakwera mtengo inu simuyena kulamuliranso. Ayi, usatukwana. Ayi, Mulungu wakwiya kwambiri pa zimene zikupanga muno Malawi.
ndiye ndikuwuzeni izi kukhala maliro zimfa zopsa msogolo muno, maliro amene muzalephera ndikuyikana chifukwa mwasiya Mulungu apo, mwatenga mtima wa chirombo kumatukwanana, kumanenana, kuphana, kumwerana magazi. Mulungu akwiya kwambiri, wakwiya kwambiri. Zonsezi chifukwa cha Malawi Electoral Commission, Mai Mtalimanja ndi Mampeshi, yesesani chonde palibe chinsinsi pa dziko lapansi kuti chisankho chiyende bwino. Anthu pakali pano si ali anthu amene maziwa inuyo ayi. Ndikupaseni chitsanzo ichi, ikhoza kushuta kapena 10,000 people koma sikafika pa 20,000 people ndekuti the whole world will be against them. Apolisi akhoza kushuta anthu kaendi 5,000 kaendi 20,000 koma pazakhala penapo kuti enough is enough, ndeno azathawa mabesimu. Kodi ndi zimene tikufuna zimenezizi? Aya Malawi, ayi. We as leaders, we should be talking about peace, unity, ndi chikondi. We as leaders, chifukwa ine pano ndikufuna ndikuwuzeni kuti the design ya mbendera ya Malawi imene anapanga china Crispin Chindongo ndi Ngerezi Mwaunguru, panali anyamata awiri, and anyamata awiriwa ndi anthu ena analipo, anali Ndovi ankagwira ku Malawi Railways, panali Achizanja, Nkhoma, Akulilongwe. Ndapamene amati Malawi muno pa zonsezi kuti tikhale bwino tikhale ndi 4 cornerstones. Ndi anayamba kuti unity, loyalty, obedience and discipline. Kuti zonse ziyende bwino. Ndi Malawi all these years were known for these 4 cornerstones. Ndi zonse zija zatha panopo tukutukwanana kumatani. Ayi, enafe tili ndi moyo chonde. Malawi asapite kumeneko ayi. Apolisi yesesani kuti mukhale ndi khalidwe labwino, osati longomanga chifukwa panopo mukhoza kunena kuti kuno kuli kuba ino simupita kuti fuel palibe, koma kungowuzidwa kuti tiyeni mukamtenga wakuti mumampeza fuel pompo paka mumapita kukamanga. Siyani khalidwe limenelo. Amalawi ame siyani khalidwe longotumidwa inuyo ndinu madefenders aziko, musalowerere zandale. Mukalowerera zandale zizakuvutani. Kunjako kwaipa, maiko akunja atopa, kumamva ukukulishani, kumamva it's no longer kuti you are superior. Tiyeni tinene za chikondi chonde. We have to promote peace. Tiyeni tibwerere kungoja zinayi zimene anapanga china Crispin Chindongo, Ngerezi Mwaunguru ndi anzawo, ndi Achizanja, Nkhoma, Akulilongwe. Chonde. Osati basi panopo chipwirikiti chotukwanana za mkabudula za chani tisamachite zimenezo. Chonde Malawi. I will not share that nonsense. Ayi. Khalidwe lakuti muzikapana zikwanje, muzipana chifukwa chakuti mufuna mukhale pampando sili kuthandizani. Opposition iso try to show leadership. Leadership ikufunika muona mpito mtalikali chete. Akumtukwana ndumo, wadwara, watani, sali bwino ali chete sakwayankai. Kodi kudwara kuli ndi mpanda, kodi kudwara kuli ndi mwene wake, kuti inde odwara uyiso odwara. Pambuyopo pananiphekesera kuti chakwera omwalira etani anaza nena kuti enafe tinanena kuti ayi tisamanene chimenezo.
Ndepanonso iso aMCP mubweza zveka chani pambuyonso panali kuti epita nthawi ija wamwalira ku America. Kodi chifukwa chani mukuwafunira anzanu zoyipa? Ife ngati ma leaders tizinena chikondi pa milomo yathuyo pazituluka uthenga wa chikondi owopa Yehova. Nde mapita kuchalichi anthu inu mapita kuchechi mukatani chifukwa ena amene mukutukwana apa ndino akhristu ndesiyani tuzopita kuchalichi ochani tumachalichi onsewa chifukwa ndi chifukwa chani mukutukwana? Mulungu wakwiya tukopya maprofeta ali munosa upanga zawo mano mwakuti auze mtundu wa Malawi kuti Mulungu wandiuza chakuti angonena zawo za moto wawo zawo. Why are we degenerating into such a life, confused life, such impwirikiti? Amalawi zoseza chifukwa cha Malawi Electoral Commission. Mene ndikunenera pano zuro ndithu apresident mzitumiza mabhasi chani kupita kunsanje ukatenga anthu utazikadi ya usanjika zona. Ayi nenani uthenga wachikondi president. Opposition iso nenani uthenga wachikondi chonde. Ino ampesi ndi amtalimanja. Pangani chisankho that will be free and fair. Siyani za mashini izo tienti pangi chisankho meti mapangira masiku akumbuyo oko kunapezeka paka wina ena mawina. That's why we still have members of parliament. We have my president. Chifukwa chisankho chakumbuyo oko osa cha mashini chimene mufuna mbwerese inuyo. Chonde. Ndapota nanu Amalawi chonde. Tionese mtima wa chikondi. Tisaonese mtima wa animal. Ndiponso tu inu majaji musamaro werere zandare. When if we say interpretation of the law, we mean it. We don't mean anything contrary to that. You should be able to interpret the law. Osati zanu zimene mwangoganiza mitu mwanomo. The law is very clear, which is made ndife anthu, which was framed ndife anthu. Musatenge nchito ya kuparliament kuti ikhale yanu. Chito yanu ili section 8 ya constitution kandi 9 kuti inuyo muzatanthauzira malamulo. Koma kupanga kwa malamulo ni ma members of parliament pasakhale chimpwirikita. So panonso china ndichakuti musagule ma certificate anthu chondino Amalawi Electoral Commission lesani zinthuzi. Ine sinaone kuti muno Malawi or dziko lapansi mukuyamba official campaign when parliament has not yet been dissolved. Mukasegule official campaign pa 14 and the parliament is dissolving pa 23. Mukuyamba munthu akayamba official campaign ukachita campaign while is still a member of parliament. Wa parliament yapitayo nizona zimenezozo zinamba zapangika kuti zimenezozo ndi majaji zazita ayayi para anthu ena angokhala ndo malamulo kuti chani ifeyo tikuchita. Are you interpreting the law here? Kuti we are going for an official campaign time when members of parliament are still members of parliament. Where did this happen? Ndizona zimene munena panoisi. Ndi mzinena kuti yayi para anthu ena misguided people amene angonena we are not misguided. Tikukuunikirani kuti this is not the interpretation of the constitution. And the one that is heading that institution, Malawi Electoral Commission, is a judge of the High Court in Malawi here. And when we are saying, do you interpret the constitution professionally, in a professional manner? The answer is no. So chimene munenera sokuti pari misguided people amene akumapanga no, that is nonsense.
ife tikupempha chonde khalani soba, khalani soba aku Supreme Court, khalani soba aku High Court machaji, be sober. Osamangopanga zinthu chifukwa chakuti pali chimpwirikita. Ayi amalawi, siyani apresident, siyani kudyesa anthu mwasikira chifukwa chakuti mufuna kukhala pa mpando. Chonde convince them with good policies, convince people with good policies, the alternatives. And mkunameza kumunamaso kuti yayi ife panopo timachita Ray Foundation. Sipita mnamuchosa atachita ujeni 5 years only. The iye sankapanga Ray Foundation. Ray Foundation ikale inonoka basi. Ndamene muchita Ray Foundation. Professor Peter mnamukaniza utasachita Ray Foundation. Kuma inuyo mupitilize Ray Foundation. Zona zimenezozo. Tanena kuti mwalepera president. Sichifukwa Nelson Mandela anamulangiza ku South Africa, bwana ndinochuka inu, bwana musachite serve 2 terms. Ife tungokulangizani kuti zina lanu likhale labwino, mungochita serve 1 term tasirana anthu awa, inu muzipitiza upanga zina ndi zina. It's not the end of the world. Mandela listened, and he announced to the people of South Africa kuti ineyo I will not go for 2nd term. And he died a hero. Nde inuyo mnamchosa Peter Mutharika naiswa kuchita Ray Foundation, mnamchosa. Nde inuyo mkuti ife tivomere kuti mpitilize Ray Foundation. That is not all. Ndi mawu amene wawa, mawu ndine na zambiri, mawu producer another VN that will educate Malawians. Once again, good morning.